Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. ХӀокху урокехь вай шуна чолхе карарчу предложенех лаьцна юкъара кхетам лур бу. Нагахь санна со йоӀ хилча, хан ца яйа ю со кийча, чохь дан дезарг дийр ду ас, цхьанна ден ца еш вас. Чолхе карарчу предложенех лаьцна дийца вай дуьйладалале, каралаьккха вай чолхе предложени. Шина я масех цхьалхечу предложенех лаьттачух чолхе предложени олу. Сихха къайлаболура малх, гӀеллой махкалора дуьне. Чолхе предложени екъало кхаа тобане. Чолхе цхьаьнакхетта предложенеш, чолхе карара предложенеш, хуттургаш йоцу чолхе предложенеш. ХӀинца вай, дика тидам тӀе а бахийтина, дуьйцур ду чолхе карарчу предложенех лаьцна. Чолхе карарчу предложенешкара цхьа предложени вукхунах йозуш, кхетош хуьлу. ТӀетуху предложени шех йозуш, цо кхетош йолчух коьртачу предложени олу. Масала, суна хезнера театрехь кеста «Бож-Ӏела» спектакль хӀоттор ю бохуш. Масална вай ялийначу предложенехь коьрта ю «суна хезнера». ТӀетуху предложени ю «театрехь кеста «Бож-Ӏела» спектакль хӀоттор ю бохуш». «Бохуш» карара хуттург ю. «Суна хезнера» коьрта предложени. ХӀун? «Театрехь кеста «Бож-Ӏела» спектакль хӀоттор ю бохуш» тӀетуху предложени. Тидаме эца деза тӀетухучу предложенин коьрта ши билгало хилар. Дуста вай. Хьо нана йолчу ца вагӀахь, цунна халахетар ду. Бехкаман латтамца йолу цхьалхе предложени. Нагахь санна хьо нана йолчу ца вагӀахь, цунна халахетар ду. Шеца карара хуттург елахь, иза а ю бехкаман латтамца йолу цхьалхе предложени. ТӀетуху предложенешца хӀара карара хуттург: хӀунда аьлча, нагахь санна, нагахь, бохуш, аьлла. Уьш предложенин меженаш ца хуьлу. Масала, дада тахана мангал ца ваханера, хӀунда аьлча иза хьошалгӀа кхайкхина вара. Барт хилира кегийрхойн, доккхачу маьждигехь цхьаьнакхетар ду аьлла. Ша дуьйцург шена гинарг ду бохуш, дуйнаш буура цо. Хуттургийн дешнийн кхин цӀе а ю, юкъаметтигаллин дешнаш. Царна юкъадоьлху хӀара юкъаметтигаллин цӀерметтан дешнаш а, куцдешнаш а. Мила, хӀун, муьлха, маца, хӀунда, иштта дӀа кхин а. Уьш тӀетухучу предложенех коьртачарах дӀахӀуттуш хуьлу, цул сов тӀетухучу предложенин меженаш хуьлу. Масала, тӀаккха дийцира цо, и гӀалат муха нисдан деза. ТӀетухучу предложени чуьра юкъаметтигаллин куцдош «муха» дарс-суьртан латтам бу. Хьо стенга ваханера, дийцахьа тхуна. ТӀетухучу предложени чуьра хуттург дош «стенга» меттиг латтам бу. Хьанна хаьа цуьнан дагахь хӀун дара? ТӀетухучу предложени чуьра юкъаметтигаллин цӀерметтан дош «хӀун» подлежащи ду. Хьоме дешархой, хӀинца шуьга са а доӀуьйтуш, ас шуна кицанаш далор ду. Ткъа аша ойла е, юй цу юкъахь чолхе карара предложенеш. Дикачу лулахочул дика хӀума а дац, вочул вон хӀума а дац. Нагахь санна стаг вовза лаахь, цуьнан уьйрашка хьажа. Кепека меха вац стаг, нагахь санна шех йолла вон амал эшалуш и вацахь. Тахана харцдерг ахь дийцахь, кхана хьох тешар бац. ХӀоранна а шена дика хуур ду, шен могушалла муха ларъян еза. Вайн тахана девзи керланиг: чолхе карарчу предложенех лаьцна юкъара кхетам. Вайна хии чолхе карарчу предложенера цхьа предложени вукхунах йозуш, кхетош хуьлий. ТӀетухучу предложенешца карара хуттургаш юйла, хуттургийн юкъаметтигаллин дешнаш дуйла. ХӀинца дийцинарг тӀечӀагӀдеш, барт далор ду вай масалш. ГӀиллакх. Жима бер карахь, къона нана хилла йогӀуш. Исмайлан Дуда а гина, бер охьа а диллина, юьстахъяьлла иза. Дудас бер схьа а эцна, тӀекхайкхина цуьнан нене. Дудас и кӀант вуй хиъча, цунна юххе ахча а, тапча а йиллина. Воккха хилча цу кӀанта зуда ялийча, верта а, герз а, кхидолу совгӀаташ дохьуш, той ловзар дӀадерзийча, цу кӀентан цӀийнан нана Дудина тӀееана, ша мила ю хаьий хьуна аьлла. РогӀерчу урокехь вай дуьйцур ду чолхе карарчу предложенехь тӀетухучун меттиг, сацаран хьаьркаш аьлла йолу темех лаьцна. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Вешан меттан лерам болуш, могуш-маьрша даймахкахь дехийла-кх вай. Ӏодика йойла шун.